السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. İspanya batılı ülkelerdendir tabi. Ancak iktisat bakımından Avrupa'nın az ilerlemiş ülkeler arasında sayılmaktadır. İş imkanları ve hayat seviyesi diğer Avrupa'nın ülkeleri mesela Fransa, Almanya, Hollanda yahut İngiltere nispeten azdır burada. Genellikle bu söylenir. Ancak buna rağmen Pakistan'a nazaran bunun iktisat durumu Pakistan'dan buraya gelenler için Pakistan'dan kat kat daha iyidir. O bakımdan sebep şudur ki birçok Pakistanlı buraya hem işler için hem de ticaret için hem de işler için buraya gelirler. Ahmedilere gelince Ahmediler Pakistan'dan çıktıkları zaman iki sebepten dolayı çıkarlar. En büyük sebep din yasakları ve din hürriyetinin olmayışıdır Pakistan'da Ahmediler için. İkincisi iktisat durumunun iyiliğidir. Buraya gelenlerin çoğu aynısını söyleyerek buraya iltica durumunda bulunurlar yahut müstakil vizeyi elde etmeye çalışırlar. Derler ki Ahmedilerin Pakistan'da durumu öyle değil ki orada hür bir şekilde biz kendimize kendi imanlarımıza göre, kendi inancımıza göre Müslüman diyebilelim Pakistan'da yahut ibadetlerimizi yapabilelim yahut din görevlerimizi yapabilelim. Bazı kimseler doğru bir şekilde kendi durumlarını burada anlatırlar iltica durumunda bulundukları zaman, fakat bazı kimseler mübalağa ederler batılı ülkelerde. Burada az ve diğer Avrupa ülkelerinde daha fazla. Halbuki buna gerek yoktur. Ben birkaç defa daha önce de söylemiş bulunuyorum. Eğer gerçek ve doğru söz söylenirse ve din adı altında bize yapılan aşırılıklar var ya Pakistan'da, onlardan bahsederek yalnız şu kadar denilirse
Böyle bir durumda orada benim bulunmam, Pakistan'da kalmam zihinsel olarak büyük bir baskı altına sokuyor beni. Ve müstakil bir şekilde bir eziyettir bu. Böyle dediğimiz zaman genellikle buradaki yöneticiler yahut mahkemenin hakimleri dahi anlarlar, sözü anlarlar. Ve yardım ve sempati gösterirler, yardım ederler. Kısacası diğerlerin söylemeleri neticesinde yahut avukatların söylemeleri neticesinde kendimizi ve kendi sözümüzü mübalağalı bir şekilde ilerletmeye hiç gerek yoktur. Aynı şekilde başlangıcından sonuna kadar söz aynı olmalı. Söz değiştirilmemeli. Ki yöneticiler yalan söylediğini anlasınlar. Yalandan Ahmediler zaten uzak durmalıdırlar. Allah-u Teala yalanı şirke eşit beyan etmiştir. Şirke eşit olduğunu beyan etmiştir. Ve bir Ahmedi'den asla beklenmez ki o şirk koşan olacaktır. Bir taraftan bunun iddiası şudur: ben en fazla Allah-u Teala'nın tevhidine inanan birisiyim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin köleliğine lindeyim ben. Ve zamanın imamı ve Mesih-i Mev'ud ve Mehdi Mev'ud'u da inanıyorum. Ve diğer taraftan bu temel günahtan ki ondan korunmak muvahhid Allah-u Teala tek bilen birisinin ilk görevidir. Bundan korunan mutlaka Ahmedi olmalı. Onun için her Ahmedi bu konuda kendisini muhasebe etmeli. Maddi faydaları elde etmek için öyle çirkin bir harekete bulunmayalım. Yahut öyle bir iş yapmayalım ki Allah-u Teala'nın yanında bizi büyük günahkar haline getiren olsun. Onun için söylediğim gibi biz kendi imanımızı korumak için, kendi dinimize bağlı kalmak için, kendi ülkelerimizden çıktıysak o zaman Allah-u Teala'nın buyruklarına öncelik vermeli. Bize bir görmemiz lazım. Ahmedilik yani gerçek İslamiyet'i kabul ettikten sonra bizim tercihlerimiz nelerdir ve neler olmalıdır? Eğer bu tercihler Allah-u Teala'nın buyruklarına göre değil ise demek ki biz bu hicretimizin gayesini elde etmemişiz. Ve eğer ona göre ise o zaman demek ki biz hicret gayemize ulaşmış bulunuyoruz ve böyle bir durumda Allah-u Teala'nın lütufları dahi bizden yana olacaktır. Eğer bizim temelimiz yalan üzerindeyse ve biz dünyayı elde etmeyi kendimize bir adet haline getirdiysek o zaman Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olamayız. Allah-u Teala'yı tek bilen, Allah-u Teala'nın ibadetini yapan asla şirk koşamazlar. Kendi yaratılış gayelerini anlamış olanların hayatının ilk gayesi Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek olur. Daima hatırımızda tutmamız lazım. Dünyayı elde etmek ve dünyanın eğlencelerine dalmak bizim gayemiz değildir. Bir müminin yaratılış gayesi asla olamaz. Eğer biz Allah-u Teala'yı razı etmek için onun söylediği yaratılış gayesini
elde etmeye çalışırsak ancak o zaman biz gerçek başarıyı elde edebiliriz. Bu dünyaya gelmemizin gayesini tamamlamış oluruz. Bu dünya ve bunun nimetleri bize nasip olacaktır zaten. Allah-u Teala din ve dünyanın nimetlerini kendisine gelenlerini onlardan mahrum bırakmaz. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye çalışanlara Allah-u Teala maddi nimetlerden dahi mahrum bırakmaz. Hatta Allah-u Teala bize bu dua öğretmiştir. Benden dünya ve ahiretin hasenelerini isteyiniz. Allah-u Teala şöyle diyor: Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabannar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu konuda şöyle buyurmuştur: İnsan kendi nefsinin iyiliği için iki şeye muhtaçtır. Birisi dünyanın özet kısa bir hayatı ve bu hayatta musibetler, şiddetler ve sınavlar insanların önüne geliyor, onlardan emniyette kalsın. Ve ikincisi fisk ve günahlar ve manevi hastalıklar ki onu Allah'tan uzaklaştırıyor, onlardan uzak kalsın. İki şey vardır insan için. Birisi dünyanın zorlukları ve hastalıklar. İkincisi manevi zorluklar ve manevi hastalıklar. Her ikisinden necat etmeye çalışır insan. Dedi ki Allah-u Teala'nın dünyanın haseni şudur ki ister bedensel olsun ister manevi olarak olsun her bela ve çirkin hayat ve düşüklükten korunmuştur. Diyor ki bakın daha detaylarını beyan ederek Rabbana atina diyor fi dünya haseneten. Burada dedi ki Rabbana, bu konuda Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki Rabbana kelimesinde tövbeye küçük kısa bir işaret, derin bir işaret vardır. İnsana Rabbana dediği zaman ey bizim Rabbimiz, bu Allah-u Teala'ya doğru yönelir. Çünkü Rabbana kelimesi ister ki o diğer Rabları daha önce edindiği Rablardan bizar olarak bu Rabbe gelmiştir. Ve bu kelime gerçekten gerçek sancı olmadan insanın kalbinden çıkamaz. Rabbana. İnsan gerçek manada söylerse o zaman bir sancı ile bu kelime çıkar kalbinden. Öyle insanlar dahi vardır ki zahiri olarak Rabbana da dualarını okurlar. Fakat kalp durumları başka olur. Ancak eğer insan kalp durumu ile dua ederse o zaman ancak gerçekten Rabbana kelimesi ağzından çıkar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a göre Rabbana kelimesi ağzından çıkamaz. Gerçek sancı bulunmadıkça. Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki aslında insan birçok Rab edinmiş olur. Yaratmış olur. Kendi hilelerini, aldatmacalarına tam olarak güveniyor oluyor. Onlar Rablarıdır onlar. Eğer onu kendi bilgisine ya gücüne güvenirse onun Rabbi de ancak onlardır. Eğer kendi güzelliğine, malına iftihar ediyorsa onun Rabbi de ancak odur. Kısacası böylece binlerce sebep kendisiyle birlikte olur. Hepsini terk ederek onlardan bizar olarak vahid la şerik, tek la şerik, ortağı olmayan Rab önünde başını eğmezse ve Rabbana kelimesinin sancılı ve kalbi eriten ses ile onun önüne eğilmezse ancak o zamana kadar gerçek Rabbi anlayamaz. Söylediğim gibi insanlar derler ki Rabbana duasını okurlar. Fakat dedi ki gerçek Rabbana o zaman çıkar ağzından ne zaman ki sancılı bir şekilde ve kalbi eriten bir ses
çıkarırsa, bu gerçeği bilirse ki ben Rabbana dedim, vahdahu la şerik Rabbimi çağırıyorum. Benim Rabbim de ancak O'dur. Ve bu olursa ancak o zaman o gerçek Rabbi anlamış olur. Ona dua etmiş olur ondan. Demek ki böyle ağlayarak onun önünde günahlarını kabul ederek tövbe ederse ve ona muhatap olursa, Rabbana, yani gerçek ve asıl Rab ancak sensin. Sen idin. Fakat biz kendi hatamızla başka yerlere dağıldık. Ben şimdi o yalancı putları ve yalancı ilahları terk ettim. Ve kalbin içinden ben senin kapına geldim. Senin tek oluşuna şunu kabul ediyorum. İşte bu durumdur ki halis olarak Allah-u Teala'nın önüne eğilmek ve onun ibadetini yapmak ve yaratılış gayesini anlamak. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunu bizde görmek istiyordu. Böyle biz Rabbimize çağırmanın hakkını verirsek, o zaman dünyanın haseneleri dahi bize nasip olacak. Ve ahiretin haseneleri dahi bize nasip olacaktır. Hatta dünyanın haseneleri dahi ahiretin haseneleri için ister ki sağlık olsun ve Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını verebilsin. Sağlık dünyadaki bir hasenedir. İyiliktir. Hasenelerdendir. İyiliklerden. Eğer sağlık olursa ancak o zaman ibadetini dahi doğru bir şekilde yapabilecek. Mal olursa onu Allah-u Teala'nın dini uğruna özveride bulunabilecek. Onun kullarının hakkını verebilecek. Kısacası bu önemli usulü daima önümüzde tutmamız lazım. İbadetin hakkını vermekten bahsettik. Bu konuda daima bize şunu da dahi hatırımızda tutmamız lazım. Ne zaman biz Allah-u Teala'nın buyruğuna göre kendi yaratılış gayesini tamamlamaya çalışacaksak ancak o zaman ibadet hakkı verilebilir. Allah-u Teala diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben cinleri ve insleri ancak kendi ibadetim için yarattım. Onun için Allah-u Teala'nın buyruklarına göre biz bakarsak bir buyruktan sonra ikinci buyruk bize onun getirdiği yön ancak budur. Allah-u Teala'yı daima hiçbir zaman unutmayalım. Bizim dünyadaki maddi çabalarımız dahi sizi Allah-u Teala'dan gafil eden olmasın. Ve dünyanın arzularını tamamlamak, yalnız dünyayı elde etmek için olmamalı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bir yerde şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ben cin ve insanları şu gaye için yarattım. Onlar beni tanısınlar ve benim ibadetimi yapsınlar. İşte bu ayete göre asıl insanın hayatının asıl gayesi Allah-u Teala'nın ibadeti ve Allah-u Teala'yı tanımak, onun marifetine sahip olmak ve Allah için olmaktır. Bu bellidir. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. İnsan bu mertebe sahip değil ki bu kendi hayatının gayesini kendisi seçsin. Çünkü insan ne kendi isteğine göre bu dünyaya gelir ne de kendi isteğine göre geri gidecektir. Aksine o bir yaratıktır, mahlukattır ve yaratan ve bütün hayvanlara göre insana daha güçlü kuvvetler veren, eşreful mahlukat yapan, eşreful mahluk yapan, en güzel bir şekilde onu yaratan. Ancak o onun hayatının bir gayesini beyan etmiştir. İster bir insan onu anlasın yahut anlamasın. Ancak insanın yaratılışının gayesi şüphesiz Allah-u Teala'nın ibadeti ve Allah-u Teala'nın marifeti
ve Allah-u Teala'nın zatında fani olmaktır. Onun için bir insan bu gayeyi gözlerinin önünde bulundurursa o gerçek mümin olur ancak o zaman. Ve dünyanın hasenelerini dahi Allah-u Teala'nın rızası için bir vasıta haline getirir. Kısacası insanın zihinsel yetenekleri, insanın bedensel kuvvetleri, insanın iyi mal durumu insanı bu çağdaş icatlar ve bütün bunlardan asla gafil kılmasın. Ne sağlık, ne mal, ne zihinsel yetenekler, ne de bu dünyanın önümüzde, etrafımızda bulunan maddi parlaklıklar şundan bizi gafil etmesin ki biz kendi hayat gayemizi unutalım. Yaratılış gayemizi. Söylediğim gibi Ahmedilerin çoğu bu ülkelerde din uğruna, din bakımdan geldik. Ülkelerde din yasaklar vardı. Onun için buraya geldiler. Onun için daima bunu hatırınızda tutun. Ahmediler ilan ederler ki uzun bir karanlık devrinden sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında tekrar İslam güneşi tekrar çıkacaktır Resulullah'ın verdiği gaybi habere göre. O da Müslümanların kalplerini dahi karanlıklardan gerçek aydınlığa, gerçek talimata göre onları getirecekti. Bidatlardan pak talimat ile onları aydınlığa getirecekti. Bu gayrimüslimleri dahi İslamiyet'in güzel talimatını söyleyecekti. Anlatacaktı gayrimüslimlere. Bu ülkelere gelerek şimdi her Ahmedi'nin görevidir ki o bu önemli görevi en iyi bir şekilde vermeye çalışsın. Her nerede Ahmediler varsa ortak o çevrelerine söylesinler ki gerçek İslam nedir? Her Ahmedi'nin ameli, onun ahlak vasıfları, onun ibadetin durumları öyle olsun ki diğer insanların dikkatini çeksin. Bu bir tarafta Ahmedilere diğerlerden mümtaz yapacaklar, ayıracaklar. Burada yerel vatandaşlar için tebliğ yolları açma konusunda da yardımcı olacaktır. Kısacası bu sözü daima her Ahmedi anlamalı. Bu büyük bir gayedir. Her Ahmedi'nin ki önce yaratılış gayesini anlayacak ve daha sonra diğerleri bu yaratılış gayesini anlatmaya çalışmak için nasihat edecek. Dünyayı bu gerçekten aşina edecek. Dünyanın nimetleri Allah-u Teala onları yaratmıştır. Allah-u Teala'dan uzak götürmek için değil, uzaklaştırmak için değil, Allah-u Teala'ya yaklaştırmak içindir. Onun için bunda itidal olmalı. Yoksa itidaldan, orta yoldan çıktığımız zaman helakete gideceğiz. Bundan 4-5 sene öncesine kadar dünyanın böyle helakete ilerleme asla düşünülmezdi. Yahut dünya onu kabul etmiyordu. Fakat bugün dünyanın durumu değişmiştir. Ve helakete doğru gidiyor dünya insanları. Onun asıl sebebi şudur ki onlar zannederler ki batılı dünyanın ilerlemeleri onları koruyacaktır. Ve eğer zarar olursa da o kadar fazla ki biz onu tamamlayacağız. Fakat bu onların hatalarıdır. Böyle düşünenlerin hatasıdır. Savaşlar neticesinde felaket olursa o zaman ne kadar ilerlemiş ülkeler olurlarsa olsunlar o ülkeler savaşlardan sonra kendilerini korumaya çalışıyorlar ve çalışacaklar. Bu az ilerlemiş ülkeler, bazı Avrupa ülkeleri
bunlar daha da berbat duruma düşebileceklerdir. Ve her nerede Ahmediler varsa onlar ameli çaba ve en fazla dualarla Yüce Allah'ın rızasını elde etmeye dikkat etsinler. Allah-u Teala'nın lütfudur ki dünya insanlarını felaketten koruyabilir. Ve Allah-u Teala'nın lütfunu cezbetmek için Allah-u Teala'nın söylediği buyruklara göre amel etmemiz lazım. Onun önüne eğilerek onu ancak razı edebiliriz. Her Ahmedi hatırında tutmalı. Yalnız Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmak onu dünya ve ahiretin hasenelerine sahip kılmaz. Ateş azabından da koruyamaz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmak daha büyük bir sorumluluk taşıtır. Kendi hayatımızı Allah-u Teala'nın rızası uğruna biz geçirelim. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurmuştur. Unutmayınız. Yalnız biat ile bir fayda olmaz. Allah-u Teala bu gelenekten razı olmaz. Gerçek biatin anlamını eda etmedikçe ve biat değil yalnız gelenektir o ana kadar. Onun için gereklidir ki biatin gerçek menşeini tamamlamaya çalışınız. Gerçek menşe nedir? İrade nedir? Yani takvayı benimseyiniz. Kur'an-ı Kerim'i dikkatli bir şekilde okuyunuz. Düşünün üzerinde ve amel ediniz ona göre. Çünkü Allah-u Teala'nın sünneti ancak budur ki Allah-u Teala yalnız sözlerle asla razı olmaz. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için gereklidir ki onun buyruklarına tabi olunsun ve onun yasaklarından korunmaya çalışın. Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeylerden uzak durun. Bu öyle apaçık bir şeydir ki biz görüyoruz. İnsanlar dahi yalnız söz ile razı olmaz. O dahi hizmet ile razı olur ancak. Gerçek Müslüman ve kötü Müslüman arasında fark budur. Yalancı Müslüman söz uydurur bir şey yapmaz. Ve ona mukabil gerçek Müslüman amel ederek yapar, yalnız söz söylemez. Onun için Allah-u Teala görüyor. Benim kulum benim için ibadet yapıyordur. Ve benim mahlukatıma şefkat gösteriyordur. O zaman kendi kul meleklerini üzerine indirir. Ve gerçek ve yalancı Müslüman arasında verdiği söze göre ayrım yapar. Onun için her birimizin görevidir. Gerçek Müslüman olmaya çalışsın. Dünyanın haseneleri ve nimetleri var ya, onlardan şu bakımdan istifade etsin ki bu ahiretin hasenelerini varis kılandır bunlar. Biz kendi ibadetlerimizin hakkını veren olalım. Din bakımından mecburen kendi ülkelerimizi terk etmeye mecbur olduk. Buraya gelince dini talimatına göre ona göre amel etmenin hakkını veren olalım. Allah-u Teala hepimize onu nasip eylesin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا
مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله